Kum sarih ngakchiapa nih dollar 8,000 lentecelhnak cerhtual ah a hmuh. Kum sarih pate nih dollar 8,000 lentecelhnak cerhtual ah a hmuhmi cu a ngeitu sinah a pek ṭhan. A hmun cu Massachusetts ah a si i ngakchiapa min cu Aiden Wright a si. Memorial Park i Salem ah lente an i celhnak ah a hmuh. Lentecelhnak nalnak i a nal lioah tangka tom cu a pah i cu ahcun checkbook le catlap le cakuat bawm hna an um. A ṭang nih cun cabawm cu a zoh i ngakchiapa cu nihin ah hin a biapi ngaimi thil na cawng lai tiah a ti. Mi nih kan cungah tuah hna seh ti na duh bantukin mi cung zongah na tuah ve awk a si tiah a chimh. Cun ngakchiapa nih lunglawm tein tangka cu police sinah pek dingin a lung a tling. Salem Police Department nih tangka a thlautu pa Elias Santos cu an contact i Santos cu a fale pahnih he an ra i Aiden cu dollar 100 laksawng ah an pek tiah ABC News nih a chim. Keimah ka min cu Dawt Hlei Ṭial ka si.